1918 senesi qırımtatarlarda böyle bir fırsat oldı ki, devletçilik qurmağa, amma ne yazıq ki, olmadı, o vaqıt ruslar keder etti, demek bastılar qırımtatarlarnı. 2014 senesi Ukrainada akimiyet deñişkeni vaqıt qırımtatarlarda kene de böyle bir fırsat peyda olğan edi, amma kene de kelip ruslar bastı böyle bir ıntıluvlarımıznı. Ve ne vaqıt endi bizler böyle bir fursatlar yarata bilemiz, neler yapmaq kerekmiz böyle fursatlar peyda olması içün ya da beklemek kerekmiz tek? Valla bir kere başta şimdi Ukrayna devletinin bugünkü şartlara göre kökenli ve yerli halk kanununu kabul etmesi lazım. Ve orada bir otonom Tatar Cumhuriyeti kurulması lazım. Bu Türkiye'de yaşayan ve dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşayan Kırım Tatarları için çok dikkat çekici bir şeydir. Ben mesela kendi vatanımda Kırım'da yaşamak isterim. Böyle bir imkan ve fırsat yaratılırsa ben Kırım'da yaşamak isterim. İşimi orada kurmak isterim. Çünkü vatana hizmetin çok farklı yolları var. Yani ben kendim göçmeyi düşünüyorum. Ortalık Ruslar çekildiği zaman Ukrayna devleti de Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarlarının Kırım'a göçmesine müsaade ederse o şartlarda bizim kendi otonom cumhuriyetimizin alacağı kararlara her zaman için uymaya hazırım.